Allah beureuka. Wa idza atisha fahamidallah. Syakirin. Na ureueng beureufe dikheun alhamdulillah. Jaweueb, yarhamukallah. Nyan hak. Bèk tanyoe na ureueng beureufe, "Hasyim, Hasyim." Cuba beureufe, dia beureufe keu ureueng. Geutanyoe peugah takheun, "Yarhamukallah." Yarhamukallah. Dan nyan hak tanyoe nyang peugah keu nyan. Nyang keupeuet. Nyang keulima, wa idza marida fa'udahu. Nyan na ureueng nyang sakét tajak kunjông. Nyang sakét jak kunjông. Nyoe awai hai, mak awai sini kadang ibu-ibu kadang-kadang masih-masih nyoe asai ka seupôt uroe. Kon jak nè, lihat jak baru 4 bulan siat, deungoe-deungoe sakét, lhèe-lhèe, peuet, tujoh-tujoh, ya. Teungoh na sakét idéh, jak, jadi cukup hayeue mak nyoe. Uroe nyoe hana lé, nyan na ieu lé keuluwarga anak, nyan hana pula tinggai. Nyoe ban tahu nyoe nafsi-nafsi geutanyoe. Dan nyan padahai hak tanyoe, meunyoe na ureueng nyang sakét, ureueng Islam sama mantong sakét, geujak kunjông lé Rasulullah. Dan trok bak ureueng sakét, geupeugah nyan geubri seumangat ureueng sakét. Tanyoe surah agam na ngon sakét jak, jak, hai bang. Patut ka sakét. Alah, hai dong tuan, na sakét lôn ka padub buleuen ka, cuma hana brat, nyang brat nyang keunan padub uroe nyoe, oh ma bang. Nyoe droeneuh kan beupuléh, beupuléh. Nyoe droeneuh hana puléh nyoe pengajian tanyoe aneuk-aneuk muda seumangat. Puléh, puléh droeneuh. Deungon lagèe nyang tapeugah ureueng sakét nyoe seunang. Uma donya awak droe ka harab lôn puléh, seunang até. Seumangat ureueng sakét. Tanyoe pih mak lagèe nyan cit na ngon nyang sakét tapi seumangat hai kak. Kan puléh, nyoe droeneuh sakét nyoe. Majelis taklim tanyoe, zikir tanyoe, sirul muttaqin. Nyang hana droeneuh. Soe jak tan. Hana teubakat, kamoe hana droeneuh sapa. Puléh, nyoe droeneuh. Seumangat ureueng sakét. Maka udah tajak bak ureueng sakét, bèk tanyoe tamah tapiôh ureueng sakét. Ureueng sakét ka, alah, ureueng tuha ilôn operasi ginjal, lalu ka brat that, ka bri ka dokto ka hana trép-trép. Jadi ureueng nyoe, maka beutôi nyang droeneuh peugah. Di gampông suami lôn na ureueng sakét lagèe droeneuh cit. Makin banyak, nyan dua uroe ka berikut kami kai. Nyoe malam nyoe lhèe bak nyan, insya Allah, uroe hamé nyoe nanti ka tujoh bak nyan. Nyang keu jeuet sakét, nyang meunan nyan kacau ubat lagi peugah, nyoe bahasa nyoe malam. Nyoe ureueng sakét. Bèk tapeugah cerita-cerita sakét laén bak nyan. Tapi kiban cit, tabilah seumangat keu ureueng sakét. Selanjutnya, wa iza mata fatabi'hu, nyan na ureueng meuninggai, tajak bak ureueng meuninggai. Jak bak ureueng meuninggai. Peue tajak bak ureueng meuninggai? Kon tajak bak ureueng meuninggai, mak, tanyoe kon tajak seudeukah piôh. Jak bak ureueng meuninggai, kon nyang meurumpok ngon-ngon bèk hana mangat. Tajak bak ureueng meuninggai, kon cuma jak peudeuh-peudeuh droe. Tapi tajak bak ureueng meuninggai. Saya ureueng meuninggai gogo. Bukan nyan tu, nyan dah tak pakai baju. Jak bak ureueng meuninggai, jak cok lah pelajaran nyang amat berharga bagi kita. Kiban tajak teungku, takalon lagi jenazah nyan, pada kalon, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakri ya Allah, bila seandainya nyang meuninggai nyoe lôn, ya Allah. Pakri ya Allah, bila seandainya dan buka pengumuman, 'Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un,' telah berpulang ke rahmatullah, fulan dan fulan, ya Allah, pakri nyan seandainya dan sebut nan bunoe lé teungku ibu, nan lôn sebut, ya Allah, berarti hana lé kesempatan lôn untuk lôn perbaiki diri lôn, ya Allah." Nyan. Oh, watèe takalon jenazah, ya Allah, pakri bila seandainya nyang diteumanoe si ateueh tuboh lôn. Ya Allah, pakri bila seandainya nyang diboh kapan si ateueh lôn. Ya Allah, kiban nasib lôn bila seandainya nyang diba bak liang lahat si ateueh adalah jiwa lôn, ya Allah. Berarti selesai udép lôn di dunia nyoe, ya Allah. Tajok. Maka ladôm ureueng hana, pane na meurumpok cok pelajaran watèe trok bak ureueng meuninggai, lé ureueng keureuja kantô, peugah haba sabé kantô. Tanyong meunan hana tamong sibeudang. Hana tamong tipu. Tapi makan sikit dulu, sikit. Ajak tamong malam. Oh, nah, pada di sini ada nyanyi, lupa tamong man. Ureueng kantô, peugah haba lé. Ureueng jak ulang, beda ureueng, hana jak ulang baru. Nah, tiba pada ilang, untuk nyoe hana di, kai plah, kai cok, siram, ilang dua kai. Betul memang mupa ureueng dah tu. Han akan na tanyoe, peue nan nyan pelajaran daripada ureueng meuninggai. Padahai mak bak ureueng meuninggai nyan di pada supaya na jeuet pelajaran nyan. Geutanyoe meupeugah meunyo na ureueng meuninggai itu han jeuet lé pelajaran bagi geutanyoe, nyan tanda até nyan bagus, paham até nyan. Meunyo ka meunan berarti hana lé pelajaran bagi geutanyoe, keucuali nyan pih maté itu sendiri akan jak bak geutanyoe. Maka meunan. Kemudian mak, tanyoe alangkah bahagia bila seandainya watèe meuninggai teuh, aneuk teuh nyang seumanoe jenazah tanyoe. Ini penting, mak. Maka kon nyoe gob, nyoe gob kadang-kadang watèe seumanoe, aneuk di seumanoe dia agak gata. Kemudian nyoe gob kadang-kadang watèe peudeuh aib-aib tanyoe peugah. Nyoe hati-hati, para ureueng-ureueng nyang seumanoe jeunazah, soe mantong nyang peugah-peugah aib jeunazah, geulaknat lé Allah. Jadi ureueng ka mangat peugah-peugah aib jeunazah, kadang-kadang duhôi ngon, duhôi ka hati, beutôi na hati ngon. Oi, hati. Jak hati nyan. Beuna. Hai. Awak droeneuh nyang seumanoe jeunazah nyan droe. Pakon kiban di jeunazah nyan? Peugah hati nyan. Pikée watèe seumanoe buya. Pakon? Tengok lagi ubi raya teupot mata. Peugah teupot mata dan sebagainya. Baru kon watèe seumanoe baru ubi raya peutang nyang kon péng BLT tu. Watèe peugah bakut itu dia kilo. Peugah-peugah aib jeunazah. Nyan ureueng nyang peugah-peugah aib jeunazah, geulaknat lé Allah. Hati-hati. Maka geutanyoe meunyoe droe teuh meuninggai, aneuk nyang seumanoe kira-kira aneuk ék peugah aib nyan? Ék peugah, ma, aduh, ék peugah. Han ipeugah, itu aib nyan. Bahkan di dalam nyan palak nyan. Dikeudi beutôi aneuk tanyoe seumanoe tanyoe, tanyoe kadang meuninggai, dipok moto dan sebagainya, aduh. Ija ureueng nyang bak nyoe, "Dek, dek, dek, mak baroe keumeuninggai baroe nyoe." "Ah, bang, mupok moto, ah." "Ah, bang, kiban nyoe mak baroe keumeuninggai, dek?" Nyoe ureueng nyan. Lagèe mak droe nyoe. Udah, pakai-pakai lalu, pakai lalu nyoe. Aduh, gila. Tapi nyoe gob hana ipeugah, meunoe ipeugah, meunoe macam-macam ipeugah. Dibuka aib jeunazah. Hati-hati mak ayah rahmati Allah. Maka dia beuna aneuk nyang soleh. Aneuk nyang soleh itu mah buruk katanya. Maka meuninggai nyoe adalah perkara yang amat dahsyat. Dahsyat that meuninggai. Hingga Nabiullah Idris ka lheueh rasa. Pernah Nabi Idris bak saboh uroe teungoh duduek sira neucocok. Karena Nabi Idris adalah manusia pertama yang cok bajèe, peugöt bajèe Nabi Idris. Sira geucocok geukheun, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Sira neucok-cok bajèe, ban ka lheueh bajèe, neujok keu fakir miskin. Singoh neucok lom, sira neucok, sira neubeuzikir kepada Allah. Akhirnya malaikat nyang na di langèt rindu keu Nabi Idris. Lakèe idin bak Allah, "Ya Allah, idin ya Allah keu lôn, lôn geujak saweue Nabi Idris, cukôp rindu lôn keu gobnyan, cukôp cuma beribadah." Dan treunlah malaikat keudeh bak Nabi Idris, trok keudeh keu rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bukalah pintoe. Ban buka pintoe, neuteupeue lé Nabi Idris nyoe adalah malaikat, karena manusia nyang cukup lagak. Nyoe tamong dalam. Trok u dalam, akhirnya berbincang-bincanglah Nabi Allah Idris dengan malaikat, peugah-peugah haba, dudoe neukheun lé Nabi Allah Idris, "Wahai malaikat, nyoe patôt Nabi Allah. Hai, lakèe idin bak Allah sigoe jeuet, ilôn kok hawa lôn rasa meuninggai sigoe jeuet." Geujaweueb lé malaikat, "Hai Nabi Allah, bèk maya-maya nyang bak buet maté, maté." Teubiet nyawa, ya, teubiet nyawa, lakèe bak Allah sigoe jeuet, ilôn hawa lôn maté sigoe, penasaran lôn. Malah hana pikir lah malaikat. Hana peue, lakèe idin bak Allah mantong. Neujaklah malaikat, lakèe idin, "Ya Allah, kekasih droeneuh Idris lakèe meuninggai sigoe ya Allah, kiban ya Allah?" Jaweueb lé Allah, jaweueb laju. Nyan nyang ka ilakèe lé Idris, nyan kheueh nyan nyang ka meutuléh dalam ileumèe nyan. Jaweueb laju, Idris akan meuninggai dan akan udép lom udép. Maka pada saat nyan pun malaikat jumpa lah malaikat nyang laén, malaikat Izrail, troklah u rumoh Nabi Allah Idris. Ketika trok u rumoh Nabi Idris, lheueh peugah-peugah haba, lheueh peugah syarat untuk udép lom, Nabi Idris geupeuéh dah. Ban geupeuéh, di malaikat Izrail mulailah geutarek roh Nabi Idris dari kaki. Pelan-pelan, pelan-pelan tarék. Ban mulai tarék. Teusut dah roh keuluwa. Ketika ka lheueh teusut roh, neupeutamong lom dalam. Ada dua nyang ka buet lé malaikat. Ban ka itamong, geukalon lé malaikat. Ya Nabi Allah, mata droeneuh ka meuhia agak itam, lalu agak meuhitam mata geuh nyoe. Bibi lôn ka mulai putéh, agak pucat lagoe. Wajah droeneuh pih ka agak pucat, ya Rasulullah, peue lé beurada that sakét meuninggai, ya?" Geutanyong lé malaikat Izrail. Geujaweueb lé Nabi Allah Idris, "Wahai malaikat, ya Allah, sakét that-that maté nyoe, hana lôn sangka lagèe nyoe sakét." Geujaweueb lé malaikat, "Ya Nabi Allah, padahai lôn bunoe cukôp pelan-pelan lôn tarek nyawöng droeneuh. Karena droeneuh Nabi dan kekasih Allah, droeneuh Rasulullah, maka kok pelan-pelan nyang lôn tarek, nyan ka abéh seutèl lôn nyan. Tapi cukôp sakét, wahai malaikat." "Ya Allah, ya Tuhanku, kiban Nabi Allah sakét, ci neugambarkan bak lôn." Geujaweueb lé Nabi Allah Idris, "Wahai malaikat, nyang seusunggohnya kiban keujadian hana lôn peunoh peugah ngon bahasa lôn. Tapi paléng kureueng nyang jeuet lôn bahasakan bak droeneuh, lôn gambarkan ubé mampu lôn, adalah meuninggai nyoe lagèe umpama saboh kaméng nyang talhak udép-udép. Lheueh tasie takue, tatarek kulét, prang, tarintak, iteubiet darah, dimeulawan-lawan kaméng darah, iteubiet bak kulét, tarintak-rintak, sampai teubuet man saboh badan. Mana nyan sakét, ya Nabi Allah? Kalau lagèe nyan, wahai malaikat, tapi siribèe kali tipak nyan, wahai malaikat, hana lôn tueng peugah. Teuingat malaikat, "Ya Allah, ya Tuhan, cukôp brat ya meuninggai." "Ya Nabi Allah, ci neugambarkan kiban gambaran nyang laén teuntang meuninggai nyan, ya Nabi Allah." Geujaweueb Nabi Idris, "Nyang jeuet lôn gambarkan nyoe cuntoh nyang laén meuninggai nyoe lagèe umpama tacok sikin tasie bak asoe teuh. Ketika ka tasie ka peuhah asoe teuh iteubiet darah, lam muhung iteubiet darah, nyan tasie lom, sah, tasie lom. Ka teuhah iteubiet darah, tasie lom lam nyan hingga 70 ribèe goe bak sie, bak ka tasie, sie, tasie, sie." Geutanyong lé malaikat, "Jadi nyan rasa sakét maté, ya Nabi Allah?" "Kon meunan, wahai malaikat, tapi siribèe kali bak nyan sakét." Teulah malaikat lheueh tarek nyawöng, "Ya Allah, teulah lôn tarek nyawöng Nabi Allah Idris ka sakét gobnyan, tapi nyoe adalah keuheundak Droe, ya Allah." Cuba takalon mak ayah nyang dirahmati Allah. Dum Nabi Allah Idris, kekasih Allah, Nabi Allah, lagèe nyan brat geurasa sakratul maut. Bayangkan geutanyoe nyang kon nabi, geutanyoe kon rasul, geutanyoe kon kekasih Allah, desya teuh dum kiban sakratul maut geutanyoe. Maka mak, tapi geutanyoe umat Nabi Muhammad, sakratul umat Nabi Muhammad, ka lheueh neulakèe tanggong lé Nabi Ibrahim. Ketika Nabi neuwoe bak Allah, Nabi ka teungoh dalam sakratul maut, neudoa, "Ya Allah, alangkah sakét that sakratul maut nyoe, ya Allah. Nabi, ya Allah, ubé na sakratul maut umat lôn, bah lôn ya rasa, ya Allah, umat lôn pasti hana tanggong ya rasa, bah lôn ya rasa, ya Allah." Nyan doa Nabi Muhammad watèe Rasulullah neuwoe bak Allah dan ijabah doa nyan. Maka tanyoe umat Nabi Muhammad ringan watèe sakratul maut, leubeh-leubeh bagi ureueng nyang bertakwa. Karena geupeugah ureueng nyang na iman nyang bertakwa, oh watèe meuninggai, laksana ôk tacabut dari ulèe, tuk, ka meuninggai. Maka takalon ureueng kadang-kadang di medan perang, para mujahid-mujahid watèe meuninggai, dada geuruhung keuneuk meuri. Aki geuputôh, jaroe putôh, kadang-kadang pruet-pruet di bibir ruak, tapi ruméh watèe meuninggai, hana sakét. Na ureueng nyang laén lam kadang-kadang meuninggai, dalam sujud, dalam keuadaan teungoh geuseumayang, ruméh teuseunyum karena meuninggai gobnyan lagèe umpama geucabot ôk dari ubon, ka meuninggai. Ureueng nyang ibadah. Tapi geupeugah bagi ureueng nyang peulaku maksiat, ureueng nyang durhaka kepada Allah, nyang le desya, meuninggai ureueng nyan lagèe umpama tacok sikrek ija sutra, tatiep ateueh kawat keudroe. Tatarek lah ija nyan, krak, meukumat ngon kawat, peuglah beu, tarek lom, krak, meukumat lom, peuglah tarek. Akhirnya karena ka le meukumat, hana daya peuglah-peuglah lé. Tatarek lah, krak, tiep-tiep lah ija sutra karena dimumat di kawat keudroe. Meunan lah kira-kira umpama ureueng nyang meuninggai dalam keuadaan durhaka. Maka keuneuk keu lé ulôn, keuneuk keu teuntang masalah perihal maté. Suatu saat pasti kan datang, saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan menebusmu dari kematian. Ada dua jalan kematian, tergantung iman dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari ubun, itu mati orang yang takwa. Namun bagi orang yang durjana, sakit matinya amat mengerikan. Bagaikan kain sutra dicabut dari duri, ini azab Tuhan yang nyata. Suatu saat pasti kan datang. Jum, jum, jum. Saat-saat paling menakutkan. Jum, jum, jum. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat. Jum, jum, jum. Menolongmu dari kematian, juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Tapi memang tukang ninggai. Nyan ban rasa meuninggai mak ayah nyang dirahmati Allah. Maka tanyoe bersyukur, Nabi Muhammad disayang kepada geutanyoe lahé dan batin. Lahé dan batin. Troh bak sampai tanyoe neuk meuninggai, sakratul maut tanyoe geulakée bak Nabi Muhammad nyang tantu. Maka mak cukup beungéh di uroe nyoe ngon na ureuëng nyang sampai-sampai ikheun bahwa tanyoe nyang peurayek uroe lahé Nabi nyoe ipeugah asoe neuraka. Cukup lah. Peugah tanyoe bid'ah, peugah nyang macam-macam, lôn lam neuraka, hana dalil, nyan cukup beungéh. Maka tanyoe uroe nyoe mak, nyang tapeugot maulid peugot ju, nyang peugah bid'ah bai peugah-peugah ju uroe, tanyoe peugah maulid peugot ju. Maka takwa ju, ju, ju. Maka mak ayah dirahmati Allah, tanyoe dalam tapeugot acara maulid lagée rupa, tameulakée bak Allah, singoh beusajan deungon Nabi Muhammad. Nyoe lah pesan-pesan Rasulullah nyang peureulée tanyoe jaga. Maka untuk ék tajaga tanyoe, beuna iéleumé agama penting. Agama nyoe geujok lé Rasulullah bak geutanyoe, ad-dinu biyadil fata. Agama neuseurahkan lé Rasulullah bak jaroe aneuk muda-muda, ureuëng agam. Maka ureuëng agam beuna iéleumé agama. Beuna mita iéleumé tanyoe ureuëng agam. Beumuphom, beuna teungoh jaga agama nyoe bacut-bacut sapoe nyoe. Maka bang, tanyoe pih nyan na tajak beuet tatuntut iéleumé agama, akai-akai teugot. Akhlak teugot. Tanyoe pih ureuëng inong, deungon na tajak beuet, akai-akai teugot, akhlak-akhlak teugot. Ureuëng nyang hana geujak beuet, agama jiôh. Keutika ka jiôh ngon agama, kadang-kadang ureuëng gata. Kadang-kadang mak pernah tadeungoe, kadang-kadang ureuëng chik, ureuëng inong, kadang-kadang watée beungéh keu aneuk, kadang hana geujak beuet, cukup gata-gata su kan. Kadang-kadang trok bui-bui gitu kan. Ureuëng aneuk ikah kah dong kah bak batat. Lagée aneuk bui lam buat dong. Astagfirullah. Ha, nyoe kon lôn contoh bak droeneuh. Kon lôn deungoe bak droeneuh. Ureuëng roh geukheun lagée nyan gara-gara hana iéleumé agama. Roh bak aneuk bui geukheun. Mak, tanyoe bék sampai roh geukheun lagée nyan. Tiba-tiba roh takheun kata-kata gata nyang ka aneuk-aneuk nyan jipike, "Ya Allah, mak lôn keu lôn aneuk bui geukheun, ya Allah." Berarti gobnyan mak. Apa nama tu? Nanti aku ada ayah kau dia bui. Halo, Bang Ijo. Halo, oh, Bang Ijo. Eh, Pak Buya gangkai, oh. Batuk bang si lihat mak. Betul ni, Pak Buya Tuhan, anak dia boleh, ya. Nunggu masa baru rumah, ada yang mandi, ya. Gara-gara babah nyang gata. Maka mita iéleumé agama, tanyoe han bri keu aneuk mak, salah saboh teumpat Allah geujabah doa geutanyoe mak, keutika tanyoe lam keuadaan beungéh. Maka watée beungéh keu aneuk, bék macam-macam takheun keu aneuk, pula takheun keu meutuwah. Takheun keu aneuk, "Aduh, aneuk meutuwah, meutuwah mak, peugah nyan deungon aneuk. Jantung maté mak, jantung pisang wa, jantung pisang kleueng, peugah nyan deungon aneuk." Meutuwah takheun keu aneuk. Kita mana-mana kadang-kadang, oh, beungéh keu aneuk, na jih takheun meutuwah. Alah, hai meutuwah, paléh. Mana paléh? Bahasa geutanyoe buet kan. Maka meunyoe ureuëng nyang geujak beuet mak, babah geuleumbut. Keulakuan geuh göt, akhlak mulia, nyoe ureueng-ureueng na beuet. Tanyoe pih ureueng agam lagèe nyan beuna tajak beuet. Tanyoe geupeugah lé Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahlikum." Sigöt-göt geutanyoe adalah tanyoe nyang paleng göt akai rumoh. Nyoe ban geupeugah lé Nabi, mak. Tanyoe keubanyakan göt akai luwa. Ngon kôb göt akai. Ngon ureueng nyang ban taturi kôb göt akai, tapi kadang-kadang ngon ureueng rumoh meunyék-nyék ngon ureueng rumoh. Tanyoe ureueng inong meunyék-nyék ngon suami, kadang-kadang na cit ureueng inong nyang model bandeng-bandeng suami geukheun bang. Neu hai bang, seulama tameukawen dua teuh. 15 thôn ka tameukawen dua bang, meusapeue na ata rumoh. Neu hai manyak nyan, 2 buleuen ban kawen TV, ubé bintéh kama tu. Droeneuh, 15, jeuet 15 thôn ka tameukawen dua teuh. TV, 15 inci tu. 3 inci ngon TV. Kenapa 3 inci ngon TV? Nyan model ureueng nyang bandeng-bandeng suami, suami ingat, "Ya Allah, ya Tuhanku. Brat keu ureueng inong lôn, ya Allah." Sedih até banget. Lé ureueng agam pih na cit kadang-kadang awak hana ileumèe geukheun keu peurumoh, macam-macam keudroe. Na kadang-kadang beu silap, beu tuwoe uroe nyoe ka geuh, ikam dah ubah dah datang. Tapi nyang ulang, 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 ulang. Pilah peukawen nyang ka beri, ma cukup sakét até ureueng inong tanya, mak. Hai mak, nyebut droe nyoe deungoe lé suami nyoe. Nyoe geukheun pilah peukawen nyang ka beri, cukup teupèh tanya ureueng inong tanya, mak. Hana teuingat tanyoe abang pakon uroe nyoe meunan geuh-geuh takheun keu ureueng inong teuh. Padahai uroe jih na teuingat nyoe bang watèe masa-masa muda, uroe ban nikah mantong. Kadang-kadang nyan tangieng neujak keu simpang peuet tinggi neujak neuwéh tangieng. Ban-ban nikah, pot ureueng phôn di rumoh, lahat bai tangieng unta nyan jak nyan tangieng dua nyan gayo, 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 bak binéh-binéh nyoe nyan. Kadang-kadang watèe neujak, óh watèe neuwoe, rhot ranté tangieng tuah nyan, bung, rhot bak jalan. Neutreun droeneuh siat ikot, kalau pasang nanti. Geukheun lé peurumoh, "Abang, bèk, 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 abang, treun takot. Kuto jaroe abang nanti." Bah adik mantong nyang pasang ranté. Pasang ranté di dalam ureueng tuah nyan. Tapi uroe nyoe ban ka tuha bèk, oh. Ban ka silap bèk, oh. Ban ka le salah bèk, oh. Ka takheun lé tanyoe ureueng agam. Tapi bah haba na kata, ulang-ulang, ulang-ulang. Pilah peukawen nyang ka bagi. Oh, ma cukup teupèh até ureueng inong tanya, mak. Itu kok raya ada di rumah, ya, tapi kenapa? Mak, ureueng inong kita dek-dek sibaka, ayo, ureueng tanya, mak. Nyang biasa, mak, pulang nyang karo imata leubeh-leubeh lom di teungoh hamil, nyang sibaka, ayo, ureueng até kita tanya, mak. Nyang kaweuh até nyang ié mata juro, nyang biasa di teungoh lagèe, mak, mika tadek meunan, bubu ju han pajoh lé tanya, mak. Nyan deungoe droeneuh barang, nyan droeneuh bubu han, milikot droeneuh geukeureumu lewat. Artinya peugah, tanyoe ureueng agam bèk tadek-dek ureueng inong, lé ureueng inong pih bèk tadek-dek ureueng agam. Karena lé ureueng inong na cit nyang model-model geukheun, "Hai bang, ilôn bang, seulama lôn kawen ngon droeneuh, meusigoe han teupeurasa mangat bak droeneuh." Oh, cukup teupèh nyan ureueng agam. Nyan ureueng agam sakét lagèe teupeusunat tiga tinggi. Tidak mau, ya Allah. Meunan keu droe bukan teupeurasa mangat bak lôn sigoe pih. Han tinggai bor jih, nyan bor jih mubuek hai nyang teupeu. Nyoe uroe nyoe igoe-igoe ka bor jih mubuek pageue lam. Cukup teupèh, dewa. Maka geupeugah lé Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahlikum." Sigöt-göt geutanyoe adalah tanyoe nyang paleng gak keu rumoh. Itanyoe, meunyoe i rumoh teuh ka göt, i luwa hana peue nyang lé. Pasti göt. Tapi meunyoe na ureueng kadang-kadang i luwa bungkôh cukup santun, i rumoh nyang perlu dicurigai. Na göt na i rumoh. Tanyoe ureueng inong maka beugöt i rumoh. Tanyoe ureueng agam beugöt i rumoh. Ngon peurumoh beugöt, ngon aneuk beugöt, bèk tanyoe ngon gob beugöt. Pak, di mana, Pak? Oh, ngon gob, Pak. Aduh, Pak, di mana peurumoh, Pak? Ngon gob cukup göt, lembut kata-kata. Tanyoe ibu-ibu keunan cit bungkôh ngon abang-abang nyang teman leboh SMA ni. Eh, Pak, lagèe nyoe. Saya nampak ada yang peugah apa mesra-mesra geuh, peugah ngon gob. Ngon suami droe. Gede, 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 gede. Dan piwoe nan ikro na. Gede, gede, mana, mana, gede. Be, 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 gede. Suami tu. Dia orang bilang yang cik. Dia ngon gob cukup gob gede, tapi kadang-kadang ngon peurumoh droe. Alah, gede lah, gede. Sinyak tu tak hidung, hidung, hidung. Luar tu gede. Ngon peurumoh droe lagèe nyan, tapi ngon gob cukup gob. Nyan geupeunan deungon muna. Salah kon lagèe ulôn nang tu. Tanyoe beugöt di rumoh. Beugöt di rumoh. Ya, tanyoe ka göt di rumoh, di luwa, insya Allah. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, tanyoe tajak beuet supaya droeneuh beugöt. Mamak-mamak neujak beuet supaya droeneuh beugöt. Droeneuh mak, Di rumoh nyoe lôn peugah, pahala nyang paleng rayeuk bagi ureueng inong adalah peurtama pahala gèt bak jaga seumbahyang, nyang keudua pahala gèt bak jaga suami. Suami, pahala nyang paleng rayeuk neubri lé Allah keunoe, nyang peurtama pahala gèt bak jaga seumbahyang, nyang keudua pahala gèt bak jaga hati peurumoh. Sama. Maka keu ureueng inong mantong na meusyuk, ureueng agam na meusyuk cit, tapi hana geukheun deungon meusyuk. Ureueng agam lalè main game keudroe bunoe, lalè bak keudè, na lalè main chip, lalè. Na peue hana? Tak seumangat bak nyoe, hana mandum main, ureueng inong main sama. Abang-abang, nyoe na nyang main apa nyan ka jeuet piôh. Hati-hati ya, Bang. Tadi, ureueng nyang main apa nyan geupeugah dalam kitab-kitab ulama, sama lagèe ureueng culok jaroe lam darah bui, tadi. Geuculok jaroe lam darah bui, kemudian geucok bui, geupajoh lah beukah-beukah darah bui nyan lam. Tapi, Bang, piôh, piôh, piôh. Cit kalau banyak efek daripada ata nyan. Tanyoe kon masalah bak main-main mantong. Masalahnya ketika tanyoe tamain membantu ureueng kafé, masalahnya. Coba, uroe nyoe maaf cakap, ureueng nyang main satu chip, saboh chip satu B kan padum, 65 ribèe. Ka meunan, Bang? Satu B 65 ribèe, nyang pih nyang naik umu, naik ramai nyang dah. Satu B 65 ribèe, sini. Masyarakat Aceh dalam siuroe simalam pasti na nyang main chip 3 ribèe droe. Boh aneuk nyan, boh aneuk muda, boh dewasa, boh ureueng tuha. Sini kali tiga, dua, enam, tak. 65 ribèe kali 3 ribèe droe ureueng, padum ribèe pèng? 198 juta lam siuroe. Jinoe kali di sibuleuen. 65 ribèe kali 3 ribèe droe ureueng main, kali 30 uroe, padum ribèe pèng? 5 miliar 800 juta. Ho taba pèng dari chip tanyoe nyan? Keudeh tasumbangkan keu Cina, Pak. Cina bai timong, bai teurimong pèng-pèng nyan dari tanyoe, dari masyarakat Aceh macam, ikhe meugok-gok. Makasih cuco beuh, ka kirém pèng keunoe keu lôn cukup that. Ilôn aneuk keu Cina lahé, cuco beuh Aceh lahé. Nyoe pat uroe nyoe efek pada main apa nyan. Bak tasumbang keu meuseujid, keu meulasah, keu balè, keu dayah, mikir. Pak, kamoe dari dayah pulan-pulan. Dayah phon nyan, dayah mabui tadi. Dulu dayah, aduh, ya, pengen. Ada tu lagi. Oh, 50 ribèe raya that, that lom. Tarék lom, oh, 100, mantong raya cit, that lom. Tarék lom 5 ribèe, mantong raya cit. Pada tarék 300, 1 ribèe rupiah. Alhamdulillah. Teumpat itu, lheueh nyoe yue meudoa lom, "Dek, nyoe pèng 1 ribèe, meudoa keu dua droe ureueng chik lôn beuh." Pèng 1 ribèe yue meudoa dua droe ureueng chik, ureueng chik lam buku, 500 sapo. Pèng 1 ribèe dua ureueng, 500 sapo. Allah Rabbi, nyan ban tanyoe ureueng nyoe. Untuk tameuseudeukah, peumiké, salah. Tapi bak tapeulalè nafsu, tuwoe. Maka bang, ka jeuet piôh. Di tanyoe ureueng tapeugöt masjid hana lheueh-lheueh. Tapeugöt meulasah hana lheueh-lheueh. Tapeugöt balè pengajian dayah hana lheueh-lheueh. Tapi bak tabantu kafé meulalui nafsu beujat droe teuh, nafsu beulaka droe teuh, tuwoe. Ka jeuet piôh, abang, rahmati Allah. Masalah jih kon cuma main nyan, tapi tabantu ureueng kafé. Cina, keutika lheueh jicok nyan ata-ata pèng-pèng nyang jitamong dari ureueng main-main nyan tu, dipeugöt media-media nyang laén, disumbang kepada nanggroe-nanggroe nyang laén untuk diperang kembali lom ureueng Islam lewat berbagai macam alat mereka. Ka jeuet piôh, Bang. Dari teungku lôn hana sép dan teungku. Hana sép dan teungku, ulôn paih lom. Ha, maén laju, maén laju. Nan teuoh éh na seuringan-ringan azeub neuraka, kadang ureueng hana yo neuraka. Neupeugah seuringan-ringan azeub neuraka, "Inna adna ahlin nar azaban." Sesungguhnya seringan-ringan penghuni neraka merasakan azab. Yanta'alu binna'laini, jipeusôk dua sendal dari neraka. Ketika tasôk sendal nyan, sukôm sendal menyebabkan yaghli dimaghuhu, mendidih utak aneuk ulèe. Nyan seuringan-ringan azeub neuraka. Na rencana aneuk thon, keuneuk buka lam tilok. Na rencana aneuk thon, inoe donya ureueng neumaén-maén nyoe bang hana buka. Maén nyoe, neumaén nyoe na ubeut. Uroe nyoe lam donya hana buka, hana buka, bèk seumayang, bèk, bèk. Tanyoe ureueng inong neupeue-peue aurat, kalau teupeue hah laju, hana peue-peue hah. Awak dah ureueng dakwah malam nyoe, model ambil mayang ulôn. Karena ureueng jameun nyoe tayue jiwoe hanté, maka datang. Nyang hana seumayang, bèk seumayang, bèk. Nyang maén cit, maén laju sampai pajan, sampai keumah, sampai maté. Nyang peuhah aurat peuhah laju hana pupuk. Seuringan-ringan aneuk neuraka, geupeusok silop watèe tasok, menyebabkan su'um lé silop meutitih utak lam ulèe. Maka hati-hati mak ayah rahmati Allah. Nyan gohlom aneuk tinggai seumayang. Tinggai seumayang 4000 thôn, payah tanong lam laôt timah ju meuudok-udok. Lam hadis Rasulullah nyang sampaikan. Manci bayangkan na tinggai seumayang 15 thôn. Saboh watèe tatinggai, neupeugah 4000 thôn lam laôt timah ju. Saboh watèe. Na tatinggai seumayang 15 thôn, ci neukali sigoe duna padum reutôh thôn, ribèe juta thôn. Ukuran itu kalkulator ada gon, ada gon dah kali, kali nomor di atap hitam ni dia. Nyoe ban mak ayah nyang dirahmati Allah, maka bèk cuba-cuba tinggai seumayang, jaga seumayang geuh. Tanyoe nyang ureueng inong jaga aurat geuh that mak, lôn peugah bak droeneuh, ureueng inong nyang gèt na dong. Ureueng inong nyang gèt na dong, ureueng inong nyang gèt mak keutika watèe geujak u agam laén u rumoh, soe mantong nyang trok hana suami rumoh, meupintoe han buka, nyoe ureueng inong gèt. Kadang ijak ureueng PLN, ureueng PDAM, ureueng macam-macam dari kantor, contoh gitu. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Soe luwa?" "Nyoe kamoe dari PLN, nyoe kamoe dari kantor dan sebagainya." "Na suami droeneuh i rumoh?" "Ureueng suami bacut." "Hana, Pak. Lakèe meu'ah, Pak. Hana suami i rumoh." Singoh geugisa lom, pintoe buka. Ureueng inong gèt. Ureueng inong salehah. Tapi ureueng inong nyang hana gèt na dong mak. Tu jamé nyang soe lé kadang peuté bapak-bapak suami hana di rumoh. Na ureueng dong pintoe kadang-kadang gobnyan sibalu di mana mantong. Ijan duek pakai inoe bahu-bahu di luwa, oh basah-basah hana na ureueng dong pintoe, ya buka. Assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum. Di luwa pada kami. Buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya buka ngon di luwa. Siapa ya? Oh, mantap-mantap. Ayo, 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 siapa ya? Ah, suami tanggung jawab. Tanggung jawab ya. Ureueng inong sineuk deuh ôk. Soe tanggung dosa? Suami, ya suami hana bisa, hana ubah. Maka tanyoe ureueng agam cukôp raya nyang beutôi jipeubantu ka mangat-mangat hai ureueng agam. Peurumoh hana seumayang, tanyoe tanggung jaweueb nyang hantom nyan. Aneuk hana seumayang, tanyoe tanggung jaweueb. Maka tanyoe ureueng agam wajéb tuwoe ureueng inong teuka suboh hana beudôh. Adik, nyoe bapa menikah, adik. Sayang. Sudah, seumayang, saya dan Mana abang alim udah, udah. Ah, hana deungoe ka jumpa malam nyan, hana ka seumayang ka. Lôn, lôn, kita makan. Wajéb buka. Wajéb buka. Memang, ya memang buka, buka dah. Hana ka deungoe ka jumpa malam nyan, hana ka seumayang ka. Lôn, lôn, kita makan. Buka dah. Tapi dia wina wajéb buka suami nyan. Pun, abang. Abang. Bang, hang muda. Alah, betul aku. Tidak ada yang bilang. Oh ya udah, kalau itu, adik duluan ya. Bye bye. Berangkat dunia bina. Hana urusan dia, ureueng agam seumayang, jaga dia. Tapi dia ureueng agam bina, hana seumayang, cukup raya dosa pada. Maka bèk buka. Bèk buka, angkut buka-buka dah. Mami bang-bang nikah tu. Nikah na 25 tu meninggal. Hoi. Sudah. Hak lo itu, hoi. Nikah 25 tu meninggal. Ibu pun adik. Belum jadi dulu. Yang penting kita nyoe, nyoe ringan jaga buka. Jaga buka kita. Aneuk-aneuk tu jaga buka. Jaga aneuk. Aneuk ka, droe tu mungkin ka tajak beuet ka seulamat, alhamdulillah. Aneuk tanyoe bak. Aneuk tanyoe, tanyoe nyang modern peurumoh teuh hana jak beuet, tanyoe beh hana jak. Aneuk tanyoe hana jak beuet, tanyoe beh hana jak. Droe-droe dah hana tajak, nyoe cukup reuloh. Reuloh. Yang akan kendalikan tanyoe adalah nafsu tanyoe. Ureueng nyang ka dikendalikan lé nafsu, hana paih lé. Ngon ureueng tupèh, ngon ureueng paké, bak mita rezeki paké, kadang-kadang ngon keuluwarga, ngon muda-muda. Kadang-kadang bak buet harta pusaka, bak hana paih lé, piutang paké, bak barang-barang. Gara-gara hana ileumèe. Pakon? Peuturot nafsu. Maka ureueng awai geukheun, peuturot nafsu, oh, peuturot angén, putôh taloe. Tapeuturot putroe, malèe até raja. Tapeuturot nafsu, tanyoe malèe hana lé. Peuturot até, tanyoe binasa. Hana ileumèe maka rhot peuturot até. Le ureueng paké beudawa-dawi bak mita raseuki, bak mita beulanja. Le ureueng putôh-putôh mawaréh, karena na salah geunaréh bak bagi pusaka. Nyoe ban, pane keu lé ureueng. Peuturot angén hai ka putôh taloe, peuturot putroe malée di raja, peuturot nafsu tanyoe han malée lé, peuturot até geutanyoe binasa, peuturot angén hai ka putôh taloe, peuturot putroe malée di raja, peuturot nafsu tanyoe han malée lé, peuturot até geutanyoe binasa. Le ureueng meupaké meudawa-dawi, bak mita raseuki payah meudawa. Le ureueng meupaké kawöm ngon waréh, na salah geunaréh bak bagi pusaka. Peuturot angén hai ka putôh taloe, peuturot putroe malée di raja, peuturot nafsu tanyoe han malée lé, peuturot até geutanyoe binasa. Janam Deklo metgei Julia, meyaha huyaha, huyaha huyaha. Kese sarkame termuje bulia, meyaha huyaha, huyaha huyaha. Kabeh hai peuleupeh lom. Tahu lé meukeunong lagu kapa dah. Hai mak, neuduek lé mantong. Neudeungoe dang. Neuduek. Ya mak, mak neuduek, yo, udah mantong. Mak ayah yang dirahmati Allah, maka mak, tanyoe beuna tajak beuet, ayah beuna geujak beuet. Tanyoe ka tabeuet, ayah ka geubeuet, aneuk uroe nyoe tanggong jaweueb tanyoe beusama. Maka aneuk miet nyoe mak nyang peugah bi agama keu jih kon teungku, hana bukan teungku. Toh bukan ayah. Lam saboh hadis Rasulullah, "Kullu man wulida lahul maulud," soe mantong nyang geubi aneuk lé Allah, "falyuhsin ismahu wa adabahu," hendaklah ibi nan nyang göt keu aneuk. Peue soe nyan? Peue yah? Wa adabahu, dan bi ileumèe, bi adab keu aneuk, peue soe wajéb? Keu ayah. Maka tanyoe boh nan lé buka keu aneuk bèk na ladôm ureueng. Geuboh nan keu aneuk, soe nan bang, sinyak droen ka lahé baroe aneuk agam. Ah, boh nan Arnold. Pakon boh nan Arnold? Kok putih teuh raya dia nak tegai keureuja perontok keureuja. Payah keureuja perontok, adoh mabe keureuja. Boh nan nyang göt-göt keupada aneuk, boh nan nabi, nama ulama, supaya tanyoe singoh babah ureueng. Keumudian geubri akhlak nyang göt keu aneuk, geuyue didik aneuk. Keumudian nyang ka balek, aneuk nyoe geuyue meukawen nyang ka galak. Aneuk tanyoe ni inong aneuk gadih galak, nyang ka galak keupada lintong, meukawen, geupeugah-peugah. Teungku, meukawen, teungku mantong jak kuliah, sampai tamat kuliah lé, pupreh-pupreh tamat kuliah. Geutanyoe teungku, pih meukawen, ma aneuk teungku bebek meupen, hai nyang jak. Urusan rezeki keu urusan tanyoe. Urusan Allah nyang mandum, tanyoe keu rezeki singoh mantong ka jamin na? Hana. Nyang peureulèe tapeuseulamat uroe nyoe aneuk tanyoe, bèk preh tamat kuliah lé, preh S2 lé, ipeubuet maksiet jih idéh, hana takalon lé geutanyoe. Tanyoe nyang tanggong dosa. Karena neupeugah lé Rasulullah, "Fa idza balagha falyujawwidhu," meunyo umu aneuk nyan ka balek, ka galak geukawen, peukawen. "Fa in lam yujawwidhu," meunyo hana tapeukawen, "fa in asabahu itsman," meunyo roh peubuet dosa, "fa innama itsmuhu ala abih," sesungguhnya dosa nyan geutanggong lé ayah. Maka gata nyang dara-dara, adik-adik, uroe nyoe mulai dari bak foto mantong bèk galak that seuba-seuba bak media. Uroe nyoe peuék foto tanyoe adik, peuék foto tanyoe bukon lagak, adik, tapi ayah ka na ka meuninggai dua bak Allah. Ayah pih hana teumé peurunoe tanyoe. Peuék nyoe foto lagak bak media, ilek lé ureueng laén. mantong tha, tho bolot keudéh bak ayah. Ilèe lé ureueng lai, foto nyan beulèe lé malaikat lam kubu. Lai ilèe lé gohlom. Ya, ya, ya. Lai, lai, lai. Hak ya lam kubu. Fa innama itsmuhu ala abi. Sesungguhnya desya nyang geubuet lé aneuk ditanggung lé ayah. Maka ayah beuna ileumèe agama. Peurunoe aneuk, hai peurunoe, wajéb sewa ureueng nyang peurunoe aneuk. Jameun nyoe hana payah sewa, na teungku lam gampông. Jok aneuk bak teungku, didik aneuk. Maka uroe awai teungku mak ayah nyang dirahmati Allah, geudidik aneuk kon watèe ka rayeuk, kon watèe ka rayeuk. Sejak lam kandongan kan geudidik aneuk. Kiban teungku didik lam kandongan mak, droeneuh na peureulèe aneuk nyoe watèe rayeuk singoh beuseumatéh, mubahgia donya akhirat, na peureulèe mak? Lewat hai, bèk dua goe ini. Na peureulèe aneuk droeneuh mubahgia, beutaat keu droeneuh, beuseumatéh mak, beuseulamat donya akhirat, na peureulèe? Meunyoe droeneuh peureulèe mak, soe teu'oh singoh kadang droeneuh pih hamil meulimong goe sapoe teuk. Watèe droeneuh dalam keuadaan hamil, beuleu-leu neubaca surat Ar-Rahman. Insya Allah, gèt akai aneuk, seumatéh meutuwah bahgia. Oh, teungku lôn peureulèe, teungku singoh watèe beulahé, watèe lahé aneuk lôn, teungku singoh beuganteng, teungku, beugalau, ganteng kaya Andy Lau. Nah, cara teungku ada resepnya. Ada resep jih ketika droeneuh dalam keadaan hamil singoh, beuleu-leu neubaca surat Yusuf. Insya Allah, meugeudhèe tarinya, meukeutang lagaknya. Tapi bèk neutulông mak malam nyoe. Ilôn hana kulèe ku baca lé umi lôn boh kitab surah Ar-Ra'du baca. Bèk neutulông lôn. Idroeneuh na peureulèe aneuk beulagak beutari, beuleu-leu neubaca watèe dalam keuadaan hamil surat Yusuf. Oh, teungku lôn peureulèe, teungku watèe melahirkan singoh teungku, bubèk payah operasi-operasi teungku. Jameun nyoe teuh operasi teungku, operasi sesar, operasi tumor, operasi tumor. Macam-macam operasi teungku, lôn bubèk operasi. Na cara teungku, na cara. Kiban, ketika droeneuh dalam keadaan hamil, beuleu-leu neubaca surat Maryam dan surat Al-Kahfi. Peue surat mak? Maryam dan Al-Kahfi. Insya Allah, ketika lahé singoh mak, kadang droeneuh dan apèh ibu bidan, lôn ibu bidan, bidan pakai make up, pakai bedak, pakai maskara, pakai mas kawin lom. Macam tu nyang sidroe bidan dan ya preh-preh nyan mak. Tiba-tiba ban troh ibu bidan rumoh, droeneuh sering baca-baca ayat nyang Quran, ban troh ibu bidan beukalon bayi, ka lahé luwa. Beukalon lé ibu bidan tiga teuk, lé geuh bayi, teungoh tutoe batu keudroe bak pintoe. Artinya bagah proses melahir lewat Al-Quran. Nyoe ban mak ayah dirahmati Allah, maka ureueng jameun ka hana geuteupeue jak tanyong bak gurèe. Tanyong uroe nyoe teupeu-teupeu tapeutoe droe deungon gurèe, tapeutoe droe deungon ulama, tabeuet, tabeuet, tabeuet. Cara tabantu agama uroe nyoe nyang keuh deungon tabeuet tamita ileumèe agama. Meunyoe hana ileumèe, tanyoe buet lam desya, leubeh-leubeh lom durhaka. Meunyoe ka durhaka keu ureueng chik, nyan salah saboh peunyeubab tanyoe geupeugah han seulamat iman watèe meuninggai. Na lhèe boh peukara han seulamat iman watèe meuninggai. Nyang peurtama, beuringan-ringan seumbahyang. Ingat dua. Nyang keudua, peunyeubab tanyoe han seulamat iman watèe meuninggai, han meurumpok kheun la ilaha illallah, gara-gara peue? Mengkonsumsi sesuatu yang memabukkan. Bakong ganja dan sebagainya. Beutah ubat kaméng peue nyang dém jak kaméng dan sebagainya nyang memabukkan. Ureueng nyang konsumsi ata nyan han seulamat iman watèe meuninggai. Nyang keulhèe peunyeubab tanyoe han seulamat iman watèe meuninggai, na kheueh durhaka keu ureueng chik. Hati-hati. Maka Imam Malik geupeugah, murit Imam Malik. Geupeugah Imam Malik, Imam Malik geupeugah, "Soe mantong nyang lheueh seumbahyang han jiteupeue kheun Rabbighfirli wa liwalidayya," meunurot Imam Malik, ka durhaka ureueng nyan keupada mak dan ayah. Kira-kira mak na rhot ya? Kok jai? Lheueh seumbahyang han jiteupeue kheun Rabbighfirli wa liwalidayya, meunurot Imam Malik, tanyoe ka sah geupeugah sibagai ureueng nyang durhaka keu ureueng chik. Maka mak jaga, tanyoe na ileumèe, tanyoe pasti akan tajaga tanyoe mak, han akan durhaka. Maka tajaga ureueng chik nyan, aneuk tanyoe tajaga beugöt, agama tanyoe jaga beugöt, cit bak mak, adék, mandum-mandum. Beuna berada dalam berita ilmu agama na, nyang beudeungoe nyoe cara tabantu agama Allah. Ureueng chik di rumoh, beugöt-göt that tapapah, tajaga, tarawat, beugöt sayang pada ureueng nyan. Nyang mantong na, tajaga, tabri nafakah, tayue pada ureueng nyan. Nyoe jiôh tatelepon, tatanyong kiban keadaan, bèk sampai nyoe hantom tatelepon keu ureueng chik. Bèk sampai ureueng chik ingat nyoe hana ingat keu lôn. Boh jih kah nyak ngon jaroe nyoe peurumoh ulèe. Ngon jaroe nyoe peusampôh ie mata kah boh jih. Tapi uroe nyoe kah bak rayeuk nyan, lôn kuklik nyoe bak gampông, bukan telepon lôn pih hana. Jadi ureueng chik tadi. Nyoe ureueng chik ka woe bak Allah, kirim doa. Meunyoe ka geuwoe ureueng chik tanyoe rahmatullah, tabeudôh bagaih aneuk meutuwah takirém doa. Hai meunyoe ka geuwoe ureueng chik tanyoe rahmatullah, tabeudôh bagaih aneuk meutuwah takirém doa. Ureueng chik ka geuwoe bak Allah, dari ureueng doa ureueng nyan. Geuseumbahyang paléng kureueng surat Al-Fatihah. Takirém pada ureueng nyan. Maka mak ayah dirahmati Allah. Tameulakèe Allah, lewat tapeugöt acara maulid nyang lagèe nyoe rupa, hendaknya pengajian di gampông tanyoe beujalan. Aneuk nyang muda-muda beukompak, ureueng nyang tuha-tuha beusayang keu nyang muda, nyang muda beuhoreumat keu nyang tuha. Aneuk-aneuk miet tajok adab, tajok akhlak, banmandum mak tajok bak pendidikan agama. Dan droe tajok ureueng chik droe tajaga hak-hak sesama ureueng Islam, tajaga banmandum. Mak ayah dirahmati Allah, bèk lé tapeupanyang ceuramah tanyoe malam nyoe, karena malam pih ka jula, cuaca pih ka leubeh, dan jeuem pih ureueng padang ka rab poh 12. Insya Allah, di lain kesempatan akan geutanyoe bertemu kembali. Mak ayah dirahmati Allah, sigohlom neubeuet jaroe, sigohlom neubeuet gaki neujak woe, mari tabeuet jaroe untuk tadoa, taharap berkah dari Allah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولشيخنا ولمشايخنا ولمن حق علينا ولمن أوصانا ووصيناه بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والعافية والهداية علينا وعلى أهل هذا المقام وعلى أهل هذا المكان وعلى أهل هذا البلد وعلى سائر بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Maka ya, rahmati Allah, sebelum tawoe, mari taseulaweuet beramé-ramé kepada Rasulullah. Nyoe keuh acara puncak nyang malam nyoe. Ya, sama-sama ramé-ramé taseulaweuet mandum kepada Nabi. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maka yang dirahmati Allah, banyak yang hana dapat lôn sampaikan, leubeh dan kureueng that-that lôn lakée meu'ah. Meunan kata-kata nyang leubeh perasaan abi, umi, abu, abang, gurée-gurée nyang peukeudroe bandum-bandum, ketahuilah nyang terencana dan tujuan lôn tuan, melainkan terkesip atau terlanjur kepada lisan lôn tuan. Di atas segala perhatian, ulôn ucapkan ribuan terima kasih. Di atas segala kekurangan, ulôn ucapkan ribuan kata-kata maaf. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.